Hello guys, hari ka hamza trono tini senghan hai kumulung pargo su sakai ba. Tabok sengnai nei. Tini ke sini tim rok bangma tongo. Nono phunga nai jombi seng tabok tiket rok tan lai nei nono phunga na. Amo joto sini tim rok. Hostel ni ke shorom ro. Tabok tiket tan lai nei. Yang sengno phunga rok. Sengno park phunga rok. Dara song bai song borok kobangma tongo seng almost 50 jona rok nai bo park nai famous ko tam no thumja max thumja nai de arang mari ni max busu dam saga de seng na 300 nakang anu kontak himan amun anu bai no kontak khanya nang tam sa nang mo nanya ha nang tam sa non phunung lihat ta gari kamane baksa tani baikya yang tai dos kan tam lagi habi de mangke hapka sengsekan hapka ade nde get pass nang ya seng tam dia mo hakar bom na jan ro ini ke dol khenai lanya seng yang tongo pulang ti bai kormoti ikom pura sin tim rok mang amar joto sin tim tini seng kaisa gabor tau saklar zakal bebagai gona kaisa semana nai han bagai dolai jai ko bebagai 1 hour tabok tam nak biji tam am borok sulu khunu na mosa ka salana chobo sadi ne Sarik salthana jonga bebagai 1 hour seng time mano najan bagai iko yang husal sampai sak thaya non joton no nanyai iko tani tim rok borok kari himbuno kabangmang tong hale ha tabok seng mabus kaung kisa srapsa asugna o zabra kethiyo yang lagi hani kisah asu tong layo ro yang sak cho srapsa asu lagi na ana sa zang ha su non sa ya ko yang khorok tang ro sin tim ro nu ai sa yen che jang dol bak jak ba khayang ro ko baksa oro ko sin tim no oro sin tim ang bising dong ju gari khungni de ba bolero gari khungni amar joto hostel ni to kicho hostel ni no darang pitongo kelas 12 ai nang layang asi gede darang kelas 1 ko yang kai khor ni him phai ro sin tim no moro sin tim no nor tam sala ta leng jak bai hino ene bu kelas per kichu da ko sin tim no leng jak kha leng jak kha bo nasari pori ke bo nasari pori enggak bo hostel theka phanya boroi baksa dara se hostel theka phalyo boroi baksa hostel theka phai rapsa leng la lagi na seng tabuk asuki tonglayo blogger ya hanyo bisi misa gota phun tongo ba celebrity da bro phone hanji camera tong ko sak lai de ba video ro babu kakai himara tong ha sabro khalia tabuk do babu sana o jaga wa taklani tini bakhe 3 bar phakya wani phaimani waspa nor kaja gya tini khe kakha o jaga wa dara motam jaga dara Sidang semi amos sadajak mo sadajak dara hak bar kerang jan thiba jaga ba abo kekrang da asas ru aba arong ni nok saba ano ba ke thusara berar hai mairo salayo bo mairo to ama de saba hapek se de ba baro photo bujaman kisa naigena yang cameraman se naigeli hello nang photo buna rang lasa oi abro boro boro sin tim ro ha tao bo sengo jagan ja kho kutulaya kho ke anu rok jak rok no phunga na juni kahang ke ke phang muso na sari to ka tang rok ro tong tang rok ro tong na ro video shoot kana ya ke phang muso na thangka tabo hungke seng thanglai sinai nogo tabo no angkhlai sinai teruk phirok lai tonglayo bahai kera kesang no thangpuro sengto bike bai thanai
जोंथ' बायबाय सानाय गैया मरक फायजों 예, 사 생사기 사. 짝짝 마 누휘르는 뭐 다시 받아나고서 뭐 다시 받아나고서. 그러면 파면 어승다 내라고 알고. 승어로 커럭덕 슬라사 소이잖아 실이 뭐라 시글라 부라 가지 알아 마 피적 탕 넣다 하기로 쏘가고 그발 파리 호스피탈 맞더라는 따오는 개랑마 호스피탈 맞더라는 뭐나 와 뿌리 와 타승동 하시더라 먹들이 파이 답석 라이도